makwaba edeba Ghana TV eswe breadru sesam hudu ayabo no yede ebe so mo kase bo kwaso we eye kase bo te wo hwa me live wo YouTube, Facebook na Instagram sanane de di kan ya wo hwa me subscribe fa un team don so se be ya de beto obi a on sabe kan like na share ema afoforo so entimi enhwe bi mi amaje pene amede kase boy ebe so mo eyeme da chehema ajoa Nate na meka use nyumeku bi na soma sene sika femo abo ama metumidi kaseboy ebe so mo glitter and glow skin care ebe bo esiesie hona mani ebe to so ebe efe ebe ye kama emfa ho sa wo ye kwakwa na sa wo ye tuntum de hia ene sa wo de ho ebe kwa akwakyere wo mo omo be siesie kama hona mnani ebe to so ebe efe ebe tija ezanza honam de ready de ye nsre emfe tukwan eno nti bomode sa wo be hwe ohwidie ye netimi aye kama ede ama gender organic food enso Eyi nuane papa abedwa man so ebeboa mu apomudin Eei Brown enamremu wodi wapomudin eto chacha ade be ye wade be fa wase eno nti bomodi se obedi aduane pa aduane a edro samne chemical sambia eni ho aduane a eye aduane pa obo adensa no abroni be frɛ no naturally organic what ya ze bomodi se wonsa be kebi ena etimi aye wo sa emwa no Kinaata herbal enso ye dro papa abedwa man so a ebeboa mo apomudin Eei Brown so ye woni so na keka wo so ye 3D malaria ebetenete wo ye be ma kwaku no esi ni trase wo ye be ma de ade bia me ka kire me ye be ma enye wano be ma de e wo so wutimi bu adwuma na wo mpa etimi kasa bu adwuma na wo mpa mo ne nsam emma what ya say wo ye be ma na wutimi mu adwuma wadwuma enso ani a eba sa na ebu a wo fie na ya eba sa na eso etekura Aze upon adwuma na ukofia na eja wa yemhyehye ezanza wo be kofie ye kojojo wanyuma enso ani momode nsa wonsa ebekati na teteba no ani bi netimi aye wo sa emmoa no uyo ba nso a ahemfie ho no bomoden sa ubesiesie ho sa ye nkabone white ebetu ni nyina ase we siesie ahemfie ho eba sa wo confidence level what ya say etimi kwofom ayezanza wangasa wonam ho no unni gidie wo musa wonhyede ni gidie wo wangasa wo musa sanza ahemfie ho ayebasa what ya say aha bomodin sa wonsa bekati na teteba no ni bi netimi eyi nkabone bia afi so say ye white menstrual disorders ebe yini nyina free what ya say wo be Eei Brown so obemu bomodin sa wonsa bekebi sanyumeku obwe na Soma sene sika femu aboa ema medicase boy ebesomo ebusia yentwa ye hosema enje edwedi nkrato yeba so Tribulus terrestrix, Kayani, Panex Caltrop, Jingo Bilaba. Sahwadi no ya mabobo swina. Enu ne dia shetina 230 herbal. Wo ya bema na wo no mu a emma wo hode sunkuma wo gira wo na so timi badwuma emma wo energy stamina and vitality. Emfa wo ne adwuma wo ye. Enu one se wo benum bi wo be badwuma sa wo mreda. Kinaata 230 herbal. Eye yen konkwa. Power to the people. Me try 230. So I hear. What feeling? Hold down, move back. Kinaata 230 herbal. Yeah! Kinaata 230 herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra wo fa sa edrowe. Oba wa fa yefunu. Ne o ma ne ba no fo. Ene akola ondi emfie duoche. Ebusefo ya mama kwa bebiom Eei Ghana TV so way Eye kasiye bote afeye free and someone ase anan wada jumedie bi ekoso wo Silver Star Tower won krampumpuni mantamo aja se enya sabketu akra jumedie ne die jumedie chenchirenche bi pa edin edaso Eye Ghana's DJs Award chese esawani enisi ye kachre anano memende yukopiemu wo ho a enya sabketu Black Sheriff ebepiemu wo ho a chese enya sabketu asa ye dibi wa woti ase ere nnwom no chese obe perform yankasa wati ase performance chenchirenche pa na course wo soldier Sunday beat your chest they come no make them gas you off guard don't let them touch your skin no soldier Sunday beat your chest they come no make them gas you off guard don't let love you guys love Amrado nso eba be piemu wo ho no nso ebe perform ye di asa pa afei keche
aha me da se ono so eba be pie mu wo ho Miss Bell I be 16 years I go dey be like this so ono so ba be pie mu wo ho Obaapa Christy enso de obe performing as a DJ wo ho atese enye asem ketwa enkane na me so niama eniama kutai wati ase aha ono so eba ye bi be performing wo ho atese nano memenda ne de wa mabi no wa ye ho pa atese niama na twagu ye niama twagu ye sa afi so diamond appear ono so ebe pie mu wo ho a o present award ni bi edema DJ fuo ni bi afi so Naana Brown Naana Brown ono so eni ni kun Santiago omo so ebe pie mu wo me say Saturday ni wa mba ho bia wa ye ho chese niam ekọ so wo ho no ni je keke chese ya ji ye ni ankasa na ni nyina mu no nipa ye crown no anasa nipa woji best DJ award ye DJ Viroski ono na woji best DJs award ewo Ghana ha ono na oje nti wotemen kade a dwumedie na ekoso ewo Silver Star Tower ewo enkran pumpini mantem a edin edaso ye Ghana's DJs Awards artists dodwana ne baye afen so DJ fo no so dodwana na ebaye na nyina mu no ye ka best DJ nipa waje best DJs awards na ye DJ Viroski na chesa wo hwese de niam si ko wo ho na wutimi se anan wada ne de ho ye de yie pa chese ye wo so ho ankasa ane wa maybe dia no wa ye ho wate ase chese nyasam keto enya agro kuma kra na koso wo ho niam kese na koso wo wa wo hwada se na Brown ni ku Santiago ebe pie mu wa na chese ayekase obi be se ayekase the matter top hot na chese nyasam kuma kra na koso wo ho no wate ase we ne nsamu ayeko pie mu wo Silver Star Tower wo enkrempumpuni mantem Ghana DJs Awards enyasem ketwa eko so wo hokra ewuze ha na brama kwan ma yede kase bono ebesi edini ye ba kope da chehema ajoa nati afen so General Organic Foods Tina tete ba na glitter and glow skincare ene yenyumeku eso masene ebo aye ma medicase boy ebesom aseda kase enkoma me producer ene me cameraman my son ena afenso Williams makramo Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke bi bincho. Tina tet venike no. Se wo yusu a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obe mua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Venicare. Tinatet Venicare is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.